أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Haina mndru napveze yatiye ceinture yahe GM, haukana e video ngapvo mndru yawahi yakahandza yaisignale, ntsudjuwe kela kadja kusudi au hakusudi. Allahu a'lamu, Mngu nde udjuwe kabla kadja kusudi, au pvala ila faute ya erreur yakahandza atiye GM indjiya hundrwadje. Haina mndru napveze yatiye ceinture yahe GM yahahe na kabula. Haina mndru yapveze yare salamu, yapveze yadjibuze salamu, yapveze yapartage video na kabula haraka. Emaana ngamdjoka usoma aya za Qur'ani pvanu, idjo urenga dakika ntsashi mbili ndraru, ripvehe Fatiha ya dakika 2, haukana ye situation kaitsi nyangu, ye situation haina mwanadamu mwendza imani, kana uziwona mzaha, sha haina mndru utsuyelewa ye dini inu, utsuyelewa le baya la Mngu, sha ulo harimwa fikira za shizungu, na météo za shizungu, na batani ya shizungu, wakana helewa hauka ungu djifanyi mzungu, haina mwanadamu, ikawa ye mémoire yahe ngiyo ya shizungu, ya météo, na géographie ya météo na batani, no wazungu wamba, wakana helewa ze habari zinu, sha haina mndru welewa ze habari za Mngu na mtrume, wende djelewa ze habari zidjoka uzamba pvanu. Watukufu wa Islamu, ngaridjo utiya video pvanu ikao ngamdjo uziwona, eza djiri nda zipvi, baada ya 35 jours, ye baleine yaheya iho Moroni, yatsubwanda yahoheya, idjo idjo ihe harimwa mdji, watsike wandru wazidjuwa, isaidilwa isiho baharini, sha Mngu haheza ye baleine, pvala Wakomori wako ukaya pvo Kalaweni, ya undjiliye ye Komori kamili, ili wende wawone ye baleine, hadjo djo iheze mdjini iho itsionehe, sha haiheza pvala pvo Moroni, opvahanu ye dunia ya yundjiliya, ili wawone baleine iyo, kedja uwa mndru, kedja tabisha mndru, itolwe iredjeyo baharini, iharaya hwendzayo, yende ikahandza iheleye hula Magudju, irudi tsena idungwa za nvuu, ika udungwa yendzayo za nvuu, baada ya 35 jours yahe message yahe baleine. Hama nde namna wakati wa mtrume Yunusa, même jour. Hama nde namna o wakati wa prophète Yunusa, même jour. Wanikiwa ze ntsihu. Eka kwadjatubiya, le baya la Mngu lidjo hwamiya, ye kaumu Yunusa, baada ya ntsihu 35. Wawono pvo dju, wandisa uheya baya ho hawani no mayinguni ya mndro na milima ya mndro, ngandzo idzubisiwa oharimwa ye ntsi iyo, baada ya 35 jours. Watukufu, eka riwaza randzo usiku ye baleine yaheya iho Komori, hata leo, leo yinu, ikao ngasi mardi 19 septembre 2023, izo 35 jours même. Fundi, eka mndru awaza, namdjuzise yapvo nyontsi piya randzi. Haina mndru na uzise harimwa commentaire yambe ukana, eba le baleine heya ndini Komori, ye dunia ya undjiliwa iwone baleine, yadungwa yendzayo, yaharwa yendzayo, yakandza iheye ho Magudju, era ndzo usiku uwo ika dati hindrini, hata leo yinu, mardi 19 septembre 2023, e izo ntsihu ngapvi bo fundi, eka huwaza izo 25 jours comme l'époque du prophète Yunus. Baada ya ntsihu 35 zahe baleine yabaliye message, owakomori wahamba iyo météo, owakomori wahamba namrilawe, owakomori wahamba nyi kamlawa polomiki na msadjadja, owakomori wahamba fundi Djibrilu we kulawa tsidjidje kiyama na kiyama na adhabu na mabaya. Owakomori wahamba namrilawe, ba izo zodohe yaho mahala piya. Owakomori wahamba iyo tsi miujuza, wala ilo tsi message, wala kapvatsi ndrongo yapvo, sha iyo itsoka hudja, iyo ivolewa ho baharini, sha pvo kapvatsi ndrongo. Baada owakomori wahamba kapvatsi message pvala, ipvitsi ze 35 jours, wizo wizo zahe kaumu Yunusa. O usiku wa leo ye masihu yanu nizambao, midji mindji yiho Komori kapvatsi ruku, midji mindji iho Komori kwatsuhundra ruku ye masihu ya leo yanu. Uhara undjia, khaufu indjia, ça fait peur, plus que ça fait peur, plus que ça fait peur. Ngamredjezo randzi, leo mardi, pvo masihu yanu nihwambiyao, mimi ngami harimwa contact pvanu, mi na wandru walo iho Komori ho midjini. Fundi, ngamrépété mimi pvanu. Leo mardi 19 septembre, apvasa inu nimrongozao ni pvanu. Ngami harimwa contact pvanu, harimwa telefoni inu pvanu. Ngammonao, ngami harimwa contact na wandru wadjihundrao iho Komori, ho masiwani iho Komori. Khaufu, uhara, fazaa, kwatsusubutu lala, ngwao wahimi, ye situation kayitsi nyangu, ngwatsingo hamba ndeze dua, ndeze dua, ndeze dua. Zabaki ndjini bo fundi, ili nindjiyo harimwa ye thème ntsidjo latsa wakati. Ye bahari, rangu nde masihu ya djana, ye bahari kayidjadjuha mo, hama nde namna rafikiri uka idjuha mo, ho midjini ye bahari ka normal, kayidjaka yadjuha mo, sha ye masihu ho hudja, wawono maludja, yala ho baharini yahe yawo, yalo hama milima, pvoko mi tsi nde uzambo, ngamdjo uzishiliya oharimwa ze video ndjoka uzitriya pvanu, mwishiliye owenyi ho midjini, mi tsi nde ndjoka uzamba. Ngamdjo uzishiliya pvanu wanyi, mtsudjo amba fundi ngutriyo uhara. Ngamdjo uzishiliya heze hanyu, ze hanyu pvanu, ye masihu ya djana, ye bahari ka normal ho midjini ho, kapvwadjaka upepvo tsaila uke bahari djuha mo, she masihu ho hudja, wandru wawono maludja yadjuha ho baharini, yalo hama milima, maludja mahuu mahuu, yalo hama montagne, yalo hama milima, ye maludja yakazana udja, harimwa ze habari, numéro 1, harimwa wo mdji mtukufu wa Hahaya, inu video ndjoka hitriya pvanu mwiwone, mwone no wandru, yaukana ye bahari he ya iho Hahaya mdjini, harimwa o mdji wa Hahaya, idjomowa ye makaburi, ze maiti ziheziwa pvo dju, ye ziba zahe maiti, zaho wakoko hatru, no wabaya hatru, no wapvira, ziheziwa pvo dju. Wandru waundjiliana ne polisi municipale, ha urondowa ye ziba zahe ze maiti, wahundre namna ya hwenda mahala wende wazidzihe. Kapvatsi udjo ambilwa ukana, inu nde maiti ya fulani, hau inu nde maiti ya fulani, hauka ye ziba zirandaya pvo dju, kapvatsi udjuo, e unu ndo mndru owa ndopvi, e inu nde maiti ya ndopvi, ndo tso undjiliya ye ziba zahe ze maiti wandru, wende waone mahala, wa utsimbe, wadzihe ziba izo piya, zahe ze maiti izo piya, pvahanu pvwadzima, wakane kaburi dzima. Watukufu wa Isilamu wa imani wa djamalifu. Waisilamu nambuwe ye matso ndrondrondro, mwishiliye ze habari ndjoka uzamba pvanu, mwone ze video ndjoka uzitiya pvanu. Baada ye masihu ya djana, wandru wadjuha, ye masihu ghara undjiya na maludja yalo madziro, homtini Hahaya, ye bahari nge ya harimwa ye zone, yilo na ye makaburi, yandisa ho makaburini, yiheza ze maiti pvo dju, ye ziba zirandala pvo dju, wo wanantsi, wo undjiliya nanga mwona we video, ne police municipale iparwa, wadje warondowe ze maiti zadzihwa o mahala iho, hauka ye bahari sa yandisa ye mission, la colère d'Allah a commencé envers les Comores. Ye colère ya Mngu isa yandisa baada ya 35 jours, ne message yahe baleni ya ipvesheya o Wakomori, wahamba namrilawe, ba iyo yo dohe yo mahala piya, iyo ipvolewa kapvatsi message yapvo. Watukufu wa Islam, ngaridjo uona e video ridjuwe ezadjiri. Baada yapvo, ho mdjini Haha, ho mdjini Ntsaweni. Fundi pvesa udje, ho mdjini Ntsaweni, harimwa ye Mbude, iho mdjini Ntsaweni, o harimwa ye Mbude, ho mdjini Ntsaweni, o harimwa ye Mbude, ye maludja yaheya, ngamdjo tiya ye video pvanu mmone, nyumba za nyumeni ziranganyiwa, ye bahari heya, nyumba zamenyeha, ze poto zakurwa, zipvulwa, zitolwa, ziheziwa pvande undrwadji, nyumba zideplasewa, shahula shideplasewa, wakana zindru zidjusiwa, ye parti ndji ya mbihanyo, ye nyumba zandiso heya madji, iho mdjini Ntsaweni, ye maludja wandru wakauyaona hama milima sha hama tsi bahari. Wandru kwadjaka uona bahari hama bahari, sha wandru wakauona he matso, ngaridjo uzishiya owenyi ngwadjo uzirongowa pvanu. Wakauona milima na milima ya maludja, mndru ngufikiri ula mlima, mndru ngushemezo, mndru ngurambiyo, mndru ngudjuso ze fami, ukana mdjuhe na mdjuhe, mmone ezilo ho baharini, ba milima, tsena milima ya maludja, zila ndazipviye zidjao ye milima ila. Iyo nde namna wakauhishi e masihu ya djana, ushelewa leo inu, harimwa o mdji mtukufu wa Ntsaweni. E leo inu, wakati nisambao hunu, wandru wendji iho kwatsusubutu ulala, haina mndru haundjiliya ze fami, haina mndru katsudjuwa ezidjo kaulawana e masihu ya leo, hauka djana kazidjaka nyangu e masihu ushelewa pvo tasi, nyumba zandjiya madji, nyumba za nyumeni zaheya madji zamenyeha. Ye situation leo inu mardi nisambao, o wakati unu, wendji kwatsusubutu ulala, kwatsudjuwa eba ye maludja eyadjoka udjuha e masihu ya leo, eba ngadjo waswili ndapvapvi, eba ngadjo waswili harimwa ze nyumba zila zawaswili zandjiya, au ngadjo hu dépenser opvahanu yapvo, yaheye hadju, yawaswili ye midji ya dju yadunga yapvo, hauka le baya la Mngu le hidja, kaitsina ukana unu mdji ulo harimwa bahari, au utso harimwa bahari. Mndru atsudjwamba ukana, mi tsila Ipembeni, mi tsila Maweni, mi tsila Kwambani, mi tsila Irohe, mi tsila Dembeni, mi tsila mdji fulani, ro kapvatsi bahari, le baya la Mngu, ilo kalidja, lo kalidotsaha mdji ulo hadju, wala mdji ulo harimwa mawe, wala mdji utso baharini, eka le baya la Mnyezi Mngu lidja, lo kalidotsaha mahala waliyo mdji wa bahari au watso mdji, ilo lo urwariya liheya, لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. Iyo beshwa ngapvo mlindzi mlima, wo mlima ye madji ya urwara yaheya oharimwa wo mlima, dje namna zavumbulwa harimwa ye kiswa ya Mtrume Nuhu alayhi salam. Watukufu wa Islam, raha ne djatiya ze video ndjoka uzitiya pvanu. Ridjuha o usiku wa leo, mimi, leo ndjandjiya WhatsApp, wala ndjandjiya Imo, rangu pvwa alfajiri, ngami djumo tsodunga ze habari zidjiriyo iho, mimi, kapvatsu djwamba niwono WhatsApp wala Imo. Haina yanipvesha message WhatsApp hau Imo, raha ndjadjibu mndru, ni mwandzani, ni mndru wa fami, ni wandru wa edarasa, kapvatsi hata mndru nandja iho, randzi pvo tasi, mtsodji concentré, na udunga ze ndrongoo zidjiriyo iho, harimwa ye midji ze bahari, enamna zakaya. Watukufu, ili nendeleyo harimwa ye temu yahatru ya leo. Ishendeye ze minuiti no wakati, yeho mdjini Ntsaweni, baada ye maludja e masiku ya djana, wandru wawono hama milima yadjuha idjawo, edjo hishiliya, engwambao dje iho Ntsaweni, ye préfet mwa iho Ntsaweni, waye ngudjo rirongoza pvanu. Ngaridjo mwishiliya ye préfet wahe le bavu lahe Mbude, ye namna wakawona ye milima idjawo, situation e namna iliyo leo yinu, harara bo harara, wandru kwatsudjuwa e masiku ya leo, e maludja, engadjoka waswili milima qualité ndreni, engadjo uziya pvala, engadjo urwara yaheye, Allahu aalam. Watukufu, ili ntsidjwenda hule, iho mdjini, harimwa wo mdji mtukufu wa Mwandzaza ya Mbwani. Ngaridjo uzidunga pvanu sontsi piya. Mndru atsudjwamba fundi ngutruyo wandru hara. Mi ngamwambweza Mngu neze mtrume. Mndru atsudjwamba fundi ngutsoendjeza ye fidjo ne hayiba. Mndru atsifanye mzahaba, Wakomoro u négligé. Wakomoro uwona mafitsi. Halafu le baya langamiza wandru, wandru wadoshemeza uka ngwandjo misirini. Wakomoro udharau. Wakomori wohoneya, wowona kayo mafitsi, nyika mlawa, halafu le baya lidja, nge washemeza. Watukufu, iho Mwandzaza Mbwani. Harimwa wo mdji mtukufu wa Mwandzaza ya Mbwani. Iho Mwandzaza ngamudjuwao o mdji wa Mwandzaza. Ngaridjo udunga ye video pvanu sontsi piya. Ye masiku ya djana ushelewa leo. Ye bahari idjuha milima na milima. Na kwadjaka ye bahari kedjaka yadjuha mo. Ngaridjo uzidunga pvanu ze video izo piya. Ye bahari kedjadjuha mo tsaila. Sha ye bahari ka normal. Ye masiku honde ya alfajiri, wandru wasante ye milima ya bahari, yandiso ka milima ya madji, yandiso heya harimwa ze kote zaho mdji mtukufu wa Mwandzaza ya Mbwani, ngamdjo waishiliya wawo ndo wadjo hamba ukana, randzi usiku wazalwa, hata leo kwadjaparo wona hadisi djiyo, c'est la première fois wawona ndrongoo djizo. Harimwa wo mdji wa Mwandzaza ya Mbwani, iyo ngamdjo waishiliya wawo, ngamdjo te video pvanu, ngamdjo wona ze image mwishiye warongowawo, uka randzi usiku wazalwa, watsidjo dja mndru pvanu hamba, iyo upepvo, watsidjo dja mndru pvanu hamba, iyo nde namna, watsidjo dja mndru pvanu hamba, wodo nyamvua, hau ye bahari yodo djuha mo, amba yodo djuha mo, ngwambao uka randzi usiku wazalwa hata leo, kwadjaparo wona ze ndrongoo zandiso djiri masiku ya djana, ye bahari yatsuka yadjuha mo, wawone milima ya bahari yadjuha, yandiso heya pvo dju, na baadhwi ya mahala, ye madji yaheya, ze duwa walo nizo leo, Mngu adjaaliye leo ye maludja yawo yatsidjuhe, e namna yadjuha djana, hauka yedo djuha, yapvo ngaheyawo ho midjini, na pvo ngaridjo uriki, yapvo ino kafa, yapvo iyo situation très dure, ngamdjo hwishiliya wanyi, ngamdjo tiya ye video pvanu, mwishiliye o watukufu, wadjihundrawo harimwa o mdji mtukufu wa Mwandzaza Mbwani, wamwambiyeni ya ukana, ze habari kazitsi za mzaha. Watukufu wa Islamu, nde namna yo uyo uyo, ngamdjoka humtiniyani video, opvahanu nda pvanu pvapvo, mwangaliye harimwa wo mdji mtukufu wa Ikoni Djabali, eshele wadingo hamba ukana, namtiye ze degi, ba ngazidjo uziya ye madji, degi. Izo zo uziya bahari normal. Sha eka Mngu hapveha ye kolera yahahe, kapvatsi milima idjo uziya. Wala degi, wala dengi, wala degi idjo uziya. Wofuna mtriye ze degi, ngaridjo uzitriya. Sha izo ngaritriyawo, rihifadhwi madji ya kawaida normal. Sha eka Mngu hapve hadaya yo kaitsina degi, wala kaitsina mlima, wala upando, udjo uziya. Harimwa wo mdji mtukufu wa Ikoni Djabali, ye bahari idjuha, ngapvo degi iho zavundzilwa ne badji yawo ziheya pvo dju. Harimwa wo mdji mtukufu wa Ikoni Djabali.